Kaselehlie maing ko. Kumwail ketin kupwureie pwe I tungoal sakaradahn wahu oh kaping en kak patehngete me tiongehr mwohi kan. Sapwellimatail oaralap me kaweid kitail nan kaudok wet me mahsanih, Ren wiahla ehu. Ren wiahla ehu. Sises ketin peki rehn Seme Koht pwe sapwellime wahnpoaron ko ren kak wiahla ehu nan kupwurara. Lepin mahsen kita en wiahla ehu kopwurpwuriong pak siluh nan iretikitik 2 de 3 me kitail ahpwte wadek, oh Sises sapwellimaniki kupwur en kangoang pwe irail oh kitail en kak ehupene, sawaspene, pwe irail oh kitail en kak wiahla ehu duwen sapwellimen Koht mwomwohdiso miniminiu. Nan Sohn irelaud 17 e poahsoankihda pali siluh me wia sapwellimen Sises loulou me e ketin wiahiong Seme Koht. Nan pali keieu nan iretikitik 1 lel 5, e loulouki pein ih. Nan pali keriau nan iretikitik 6 lel 19, e ketin loulouki sapwellime wahnpoaron ko me iang ih nan pere powe. Oh pali siluh me iei nan iretikitik 20 lel 26, e ketin louloukin kitail. E ketin loulouki irail sapwellime souleng kan me pahn patohdo mwuhr kan pwe ren kak pwoson Krais ni mehlel, oh ren pil kak limpoakpene pwe ren kak iang wiahla ehu de wehwehkihla Koht. E pahn kemehkohruhr ni atail pahn medewe me Sises ketin wie louloukin kitail pahn pak riekid. A dahme e wie loulouki? Ih me sansal nan sapwellimatail wasahn kaweid nan Sohn 17:20 lel 23. Sises kupwurki sapwellimatail ehupene, sawaspene, en kak poahsoan pohn paipahlap me iei Krais. I men peidengki peidek pahieu me pid miniminpene de sawaspene. Keieu, soangen miniminpene de sawaspene da me Sises mahmahsanih? Keriau, ia kahrepen miniminpene de sawaspene wet me Sises ketin loulouki? Kesiluh, ia iren miniminpene de sawaspene wet? E pahn kak pweida? Kapahieu oh keimwsekla, dahme kitail pahn wia pwe miniminpene de sawaspene wet en kak poatopoat de kohkohwei te mwowe? Sapwellimatail ketipene de ehupene rahnwet iei kasalepen atail kin wiahla ehu pahn kupwuren Samatail Koht, pwehn kakehlaka kitail ni ansou kan me kitail pahn kin ehupene pahn kupwuren sapwellimatail Koht. Ih me sansal nan iretikitik 21. I kapakap pwe irail koaros en wiahla ehu. I pil mahsanih, kupwurmahk, e pil mahsanih irail en wiahla ehu nan kupwurata, duwehte omw ket rehi oh ngehi rehmwi. Nan iretikitik 22 e pil mahsanih pwe irail en wiahkihla ehu duwehte atail kin wia ehu. Sises mahmahsanih wasaht duwen wiahla ehu de ehupene me sansal nanpwungen Koht oh Sises. Iei wiahla ehu wet de ehupene wet me sansal rehn Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Koht emente me mie, ahpw e kin sansal me irail me silimen, ahpw re wia Koht tehmen. Re wia ehute de emente Koht. Sises tapihkihda sapwellime loulou ni eh ketin doadoahngki ehupene me ih oh Seme Koht kin ketin wia ni karasepen kerenpene. Ira kasalehda nan loulou wet duwen mehlel en wiahla ehu. Uwen ara kerenpene de ehupene e wia mehkot apwal ieu ni ara tohrohrpesengo. E pahn pil wia mehkot apwal ieu ong kitail ni atail pahn kawehwe sapwellimen Kauno oaralap wet. Ahpw ni imwin mahsen wet, e kihong kitail madamadau ieu me kitail kak iang wiahla ehu, de kak iang ehuong Koht ni atail kakereniong kitailpene, ni atail pahn limpoakpene, ni atail kamehlele emenemen kitail, ni atail pahn mehlelpene, oh wahu en kak mie rehtail. Sises ketin kupwurki kitail sapwellime souleng kan en kak kasalehda kerenpene wet de ehupene wet me ih oh Seme Koht ketin wia, ira wia ehute. A kitail en kak iang wiahla ehu pahn kupwuren Samatail Koht, pwe lingan en mware en kak sansal rehtail de wasa koaros. Amen. Kalahngan komwi program, kalahngan en komwi me I peinakapw, Wauneki peinakapw sang sarawi. Mwohn I pahn patohiong nan ei tungoal patehng oaralap, en ansou kiset, ma I ketin kupwure ie, pwe I en kak tiengki ei tungoal saradahn kaping oh keipweni pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki sapwellime kupwur kalahngan, kupwuren limpoak, mehlehiong mour, roson, kapai, popohl, mehlel pohn atail mour, oh kitail kak pil tuhpene pahn kupwure nan wasahn kaudok wet ansou kiset. Pil men wauneki sapwellime keidi koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government. Ahpw mehlel, I men wauneki kitail koarusie me wiahki ehu nan kaudok en ansou kiset. Ma I ketin kupwure ie. Nan Keieu Piter 3:8 e mahsanih: Eri kumwail en kin soangen lamalam tehieu oh kupwur tehieu. Kumwail limpoakpene nin duwen souleng, oh kadekpene, oh aktikitikpene. Sapwellimatail oaralapo e ketihtihki ren wiahla ehu. Ren wiahla ehu. Nan sapwellimatail wasahn kaweid en ansou kiset, inenen sansal mwohn kitail, ni Sohn e kaweidkin kitail me Krais Sises loulouki sapwellime tohnpadahk ko mahso, oh pil kitail rahnwet, pwe irail oh pil kitail en kak wiahla ehu pahn kupwure, duwehte ih oh Seme ketin wialahr ehu. Pwe sampah uh en kak wehwehki me Kauno poaronehdo sampah sapwellime Iehros, pwehn pwainda dipatail kan, oh mehmen me kin pwosonla mware sohte pahn salongala ahpw pahn ahneki mour soutuk. Kaun Sises ketin loulouki souleng koaros me pahn idawehn ih, me iangahki komwi oh ngehi, oh koaros me kita mwahngih. E ketin loulouki pwe kitail en kak wiahla ehu pahn kupwure, daren kitail sang nan dihp, kahpwal en dihp, oh kitail en kak sarawihla. Sang ni sapwellime loulou pahn kak en kihong kitail en kak pwerisek oh ngoang ni atail pahn papah ih pwe kitail en kak iang sohsohki sapwellime wehi. Krais Sises e ketin kupwurki sapwellime tohnpadahk ko en wiahla ehu. E ketin kupwurki en wiahla ehu, pwe ren wia sounkadehde kehlail oh mehlel kei ong sapwellimen Kauno Koht limpoak. A ia duwen komwi oh ngehi rahnwet? Kita kin iang wia kapakapki tohn atail peneinei, kousapw, wehi, de mwomwohdiso en kak wiahla ehu? Wiahla ehu me pahn kak wehwehki kitail pahn kin kapakapki riatail souleng teikan, dehr lipahned, sewese me mi nan apwal akan, sawaspene, miniminpene, sapanki atail ansou, sapanki neitail mwohni kan, oh mehlel kitail en limpoakpene nanpwungatail. Kasalepen atail pahn kak en wiahla ehu, e poahsoandahsang pohn ire kesempwal siluh. Keieu, me iei kitail souleng en sapwellimanki limpoak tehieu. Koht ketin poakohng sampah limpoak me keieu laud. Nan Sohn 4:9 e kaweidkin kitail met. Iet duwen en Koht eh ketin kasalehda sapwellime limpoak ong kitail. Pein ih ketin poaronehdohng sampah sapwellime Iehros pwe kitail en kak mourkihla. Pil nan Rom 5:8 e pil kaweidkin kitail, Koht ketin kasalehiong kitail ia uwen lauden sapwellime limpoak ong kitail, pwe ni ansou me kitail mihmi nan dihp, e ketin pwukin kitailla. Wehwehki Koht eh poakohng kitail, a dahme kitail pahn kak en wia? Nan Sohn 4:7 e kaweidkin kitail, kitail en kin poakpene. Pahn kapwurehiong maing ko. Kitail en kin poakpene. Nan Keieun Sohn 4:11 pil kaweidkin kitail, ma ih duwen sapwellimen Koht limpoak ong kitail met, a kitail en kin poakpene. Keriau, iei me I soul, kitail souleng en sapwellimaniki pwukoa ehu, de pwukoa ehute. Kitail koaros sapwellimaniki soangen koahiek wukpeseng kei, pwukoa tohto kei, oh soangen dake wukpeseng me kitail mih de ket loale, ahpw sapwellimatail pwukoa ehu, de pwukoa ehute. Pwukoa wet, iei kitail koaros en kalinganahda mwaren Kauno sang ni mehkoaros me kitail kin wia, patohwan, de tungoale. Nan Keieun Korint 10:31 kaweidkin kitail, eri, mehkoaros me kumwail kin wia sohte lipilipil, de mehkoaros me kumwail kin tungoale de nim, kumwail en wia ong nin kalinganpen Koht. Kitail pahn kin kalinganahda mware ni atail pahn kin momourki mour pwung, mehlel, oh peikiong sapwellime kosonned akan, oh kapkapwaiada dahme e ketin kupwurki kitail en kin wia nan ansou kan koaros, wasa koaros, oh kitail en kin kapwarehda wah mwahu tohto. Nan Sohn 15:8 lel 10 pil kaweidkin kitail, eri iet lingan en Sahmo e pahn sansalada, ma kumwail pahn kapwarehda wah tohto, oh ih duwen amwail pahn wiahla nei tohnpadahk. I poakohng kumwail duwehte Sahmo ketin loalloale ie, kumwail eri palidiong ei limpoak. Ma kumwail pahn kapwaiada ei kosonned akan, kumwail pahn palidiong ei limpoak, duwehte ei kin kapwaiada mahsen en Semei oh kin palidiong sapwellime limpoak. Kitail en kapinga oh kalinganahda mware ni atail pahn kin kahlemengih Krais nan atail mour en rahn koaros, oh pil wia kilel sansal en marain de lingaling en Kauno. Nan Keriau Korint 3:18 pil kaweidkin kitail, eri kitail koaros wia sansal en lingan en Kauno. Ni sohte pereperen mesatail kan, oh pil linganohte me kin kohsang rehn Kauno, iei Ngehno me kin kakohiong kitail ni uhdahn mwomwen Kauno ni lingan ehu me wie lalaudla. Kesiluh oh keimwseklahn, kitail souleng en sapwellimaniki kupwur teieu de kahrepe teieu. Duwehte Pohl eh kamwahwahki mehn Pilipai mahso, oh pil kitail rahnwet en wiahla ehu. Me sansal nan Pilipai 1:27, me mahsanih, eri iet me keieu kesempwal ong kumwail, kumwail en momourkihte soangen mour me konehng rongamwahu en Krais. Pwe menda me I pahn kak kohwei oh tuhwong kumwail de soh, I ahpw pahn rong me kumwail tengetengkipene kahrepe teieu oh miniminkipene anahn teieu, ni amwail kin nannantihong pwoson me konehng rongamwahu. Kitail en kupwurehupene, sawaspene, oh iang lohkiwei rongamwahu en Krais ong riatail souleng teikan. Nan Madiu 28:19 kaweidkin kitail, kumwail eri kohwei wasa koaros oh padahkihong tohn wehi kan koaros, pwe ren wiahla nei tohnpadahk, pepdaisirehla ni mwaren Koht Sahm, oh Sapwellime, oh Ngehn Sarawi. Kitail en kehlail oh tengeteng nan atail mour en souleng, pwe kitail en kak laidihdo riatail souleng kan me salongalahr kan, pwe kitail en kak wiahla ehu pahn kupwuren Kauno, pereperen oh iang lohkiseli rongamwahu en Krais. Nan Pilipai 2:2 pil kaweidkin kitail, eri, I men kamwahwahkin kumwail en kaunsekala ei peren ni amwail pahn ahneki soangen madamadau teieu, limpoak teieu, oh pil miniminpene ni anahn teieu oh lamalam teieu. Kitail koaros pahn wiahla ehu ma kitail pahn miniminiong Krais Sises ni mehlel. Maing ko, I pahn patohwan kapwurehiong, kitail koaros pahn wiahla ehu ma kitail pahn miniminiong Krais Sises ni mehlel. Sapwellimatail oaralap e mahsanih, ren wiahla ehu. Kalahngan en Kauno oh kalahngan en kupwur koaros. Mwohn peinakapw oh mwahnakapw sang Karauk, I pahn ketin nan Melkahka oh I pahn luke mwomwohdiso.